Hola chicos, aquí andamos en un nuevo video de cómo hacemos una fogata. Exacto, una fogata. Y aquí vamos a abrirlo más. mi amiga prima, Amanda. Se anda por todo. Tráiganme las piedras. Vamos. Para allá. Ya. No. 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 Me vas a romper aquí. No. ¿Sí saben para qué son las piedras? Sí, ¿Para qué? para ponerlas alrededor, No, pero ¿para qué sirven las piedras? para que no se vaya el fuego. Eso, muy bien. Para que no se vaya el fuego para allá. No, en cuanto a aquí. Traigan piedras grandes. Como esta. Como esta. Dale. Es que yo. Mi prima vino allá en un video y todo. Por acá. Allá donde fuimos al cenote ese. Ya lo puso y yo, ¿dónde está? Abran más el círculo. Échenle piedras, échenle piedras. Que nos convenía a buscar ese tipo de movimiento, pues nos vamos a relajar. Porque les gusta. A ver, niños grandotes. Manuel me dijo, yo quiero empezar a hacer. Hay que ir a traer troncos. Aquí tenemos algunos. Aquí tenemos algunos, pa. ¿Y luego? Nosotros podemos agarrar. ¿Calcetines? A comprar y preguntar a mi prima. Si no, se va a anochecer y ya no van a poder agarrar, ¿eh? No los hagan. Ándale. Nosotros tenemos una condición. Aquí no es de que no traemos tenis. Tienen que cooperar. De la pareja. Sí, pero vamos a agarrar más. Espérate. Primero hay que formar bien el círculo. No, pues es la hermana, digo, la prima. Aquí hay una roca Troncos grandes, ¿eh? Tiene una grande. Sí tenemos. y ella fue la que los trajo. Ah, los contactó. Y ya, por fin se amarró. Qué bueno. Y ya cuando llegamos, pues ya el morro de volada, no, pues que somos jiperos, que no sé qué, y el Manuel. Pues, No, Josué, no inventes. No. Ustedes trajeron a Acá todos este los lado, jiperos mira, ustedes. un chorro, pero más cortito. como a unos que serán. Ellos vinieron porque por el primo les dije. Pero así se va corriendo la voz. Pues. Ándale, Ángel. Ya todos saben que pues hay una ¿Eh? Claro, ¿no? Donde quiera te cobran. Porque son propiedades. Aquí tienes que cooperar. Donde quiera te cobran. Ponte tenis. Pues no tengo, pues. ¿Y con qué te viniste? Se están secando. Ahí donde quiera te Póntelos cobran. así, mojados. Pues no veníamos hablando hace rato. Mira, agárrate esto, los míos. Mira. No veníamos hablando hace rato, pues que cómo han comercializado el Valle Guadalupe. Entonces ponte. Antes, Mira. ahorita ya la piensa uno para ir. Está arreglando por ahí. Y bueno, la caminata, todos para allá. Espérense. Fueron para allá. Pero el círculo. Esto lo vamos a poner acá. Hay que hacerlo más grande el círculo. Hay que aprovechar, ¿verdad? Pásame las piedritas, mira. El verano. Y lo están arreglando, dice hace poco. Y también en invierno pueden Bien. venir, ¿verdad? Pues, ¿qué? Está suave, está padre. No, y dice ella. Pásame aquellas. No, pues es que ella lo tenía Aquí todos arreglado, cooperamos, pero ya ¿no, lo Amanda? tomó ella. Un poquito, no, de aquel lado, todo lo que ustedes vieron, lo abrieron ellos. Ey, ¿el perrito lo dejaron aquí? Se quedó, pero algo está viendo. Oye, Ahí hay una, tío. ese perro está ladrando para allá. Los perros miran. Tío. Los perros miran algo. Dicen que los perros miran el mundo. Pues que se quede aquí. Sí, aquí que se quede. Echa palo. Si esta madre va para largo. Ellos miran. Sí. Me encantó el perrito ese porque andaba ahí como guía. Mira que se van a poner. ¿Viste el perro, güey? Lo escuché. Como que vio algo. Papá, no olvides que estamos Se en quedó un aquí video. el cabrón. Aquí se queda, güey. Aquí se quedó el pinche perro. Papá, no olvides que estamos en un video. Sí. Y tú. Yo no veo nada, ni de nada, y yo Acá hay otra, No, vamos. espérate. Sí, era un venado. Espérate, todavía no.
¿Tienen un venado ustedes? ¿Sí? ¿Aquí vieron? La fogata se acomoda así, niña. Que necesitan picar pedidos. Sí hay animales. Por lo mismo tenemos que hacer la fogata ya. ¡Au! ¡Au! El de los coyotes. La Emily y el Manto son bien pequeños. No, pues es que los traen. Mami, ¿dónde dejaste mi pulsera? Vamos. Vamos a encender este papel. Vamos a encender este papel, mira papi. Si te vas. Ahorita. Mira. Ve, ponle más piedras. Ay, qué rico me cayó el agua helada, tan rica. Pero como Yo íbamos trae todos, machín leña, güey. acalorados Esto y está bien sudosos, seco y no va a durar nada. nos No dura nada. metimos y ay, Ángel. pues su madre. La que disfrutó más Ahorita que hay fue tu luz tía, hay que aprovechar. Parecía niña chiquita, yo me salía antes. Quería que, ay, ya tengo hambre. Primero la damos No, y después te la es ponemos. que te relaja. Porque hay que el agua. Manuel, ¿dónde dejaste esa cosa? Sí. El ¿Mandé? agua limpia y fresca. Ahí mismo. Sí, no está agua estancada. Ya no le eches Está aquí, mi corriendo amor. nuestra y Ah, para allá, para allá. Porque ella se puso a nadar. ¿O qué? Sí, todos nadamos. Pues si nadamos. No, Nada que- allá, Ella allá. lo deja más tiempo. Sí, hay que ponerle más piedras, Amanda. Ahí no. Ajá. Es que tiene muchos minerales. No, ya no, mi amor. Ya no. No, Ponla para allá. Ay, Porque es si que no, la se va a hacer agarré un fuego muy y grande. de repente hay piedras y luego Eso ponla para allá, te hundes. Entonces yo por ir jalando la Emily, pues, Ey, denle algo de comer a esta pinche perra, para que no se vaya. Mira, ¿quiere sí, sandía? andaba. Ven. No podía. ¿Cómo se llama la perrita? Subirme. Hanna. Hanna, ven. Ven. Sí, pues es- podemos darle este pedazo de sandía. Quiero algo para allá. Dale un pedacito, Manuelito. Quiero algo, ¿eh? ¿Ni sabes si se la va a comer? Sí, se la está Mira, comiendo. mira. Un burrito, un burrito. Toma. No, en la mañana los hacemos así en el comal y saben bien ricos. Es que el perro avisó ahorita. Hanna. A la cola. Cuando los perros mueven la cola están contentos. Ok. Y no Más se piedras. traen- No se traen los ojos. ¿Piedras como esta, papá? Sí. Vayan a Si traer. quieren ver más videos como estos, busquen a YouTube Los Tremendos. No lo han sacado ahorita en España. Tráete la pala, Amanda. Mira qué bonitos troncos. Qué bonitos troncos. No, es que los perros también te requieren Ah, con eso. tiempo, espacio. Ah, pero junta el papel ese, mi amor. Vamos a encender. Yo Pues le mañana sacamos los carros. No, la pala. de lunes Amanda. a jueves voy a estar cuidando a los perros de Manuel. Voy en la mañana y en la tarde. Agarra de este. Les Mira, doy de acá, Amanda, comer, ven. les limpio y les pongo ¿Qué? agua y ya. Amanda, ya tenemos muchos palillos. No necesitan volver. Ok, ir, Amanda. Esto se hace así, Ok. para que no se prenda. Pero tienen su chiste. Todo Sí, el- son seres animales, son parte de la familia. Duro, duro. Emily, Ahí estamos. te encárgate de agarrar esto y ponle tú. ¿Qué, mi amor? Pero pues de la otra vez. Nomás es para quitar la ramita. Piedras rojas. No, no te pasa nada. No tienes que dejar ramitas alrededor. Mira qué suave. Me gustan los palitos. No, Oye, se parecen los palitos a los que están allá. nos va a sacar un pedo. No, los que tenemos allá. A traído a la bachi. Ándale, mami. los que están en los que tenían el animal. ¿Qué hago? A ver, Amanda, pásame. Pues es así.
¿Y para qué es esto? Dice Marita que te enseña los ¿Sí saben para qué es esto, niña? Para, mucho para cortarlo. Si no tienes ahora se deja llevar. la fogata. Sí, pero para que no se prenda No, ya sé. y no Vamos a corra poner el, de verde. no corra el, Papá, el háblale hombre. a los allá de los jiperos. Que les hable. ¿Con eso no? No, era la Ok, ahora. es el grano, pero no da correcto. Ahí es lo Fíjate, güey. Fíjate, todos, la pulsera que trae mi papá es planta ahí nomás. una cosa que prende fuego y hasta tiene un silbato y un reloj. Y también hasta arriba. Vamos a ver si con esto la podemos prender. Pero ahorita con No creo. los ahorita ya están ahí con elotes. Como en la mañana miré que el César ya está cosechando tomates y todo. ¿Sí? Porque el César hizo una composta. Para ver las tremendas, suscríbanse al video YouTube. Todo eso. El ¿Quién? abono. Y te empiezan a nacer. ahí. ¿Dónde? A mí ya me nació, fíjate, yo miré que ya nació ahí hasta un nopal, tiré, ya le creció el nopal. ¿Qué va a subir? Se pudre, pero ahí queda. Ahí en la cámara. ¿Quién?